Ai, bo tin bo señora, bo tin yunan, bo ta wòrdu konsiderá pasobra bo por traha. Nos bin conclui cu tota e wielnan di e trakinchi, famoso trakinchi, e traction engine. Dus e parti di nan, bisa nan legado mi ta yam'ele, ta sumamente importante tanto den e parti material, edificio. Tabata un negoshi, negoshi hopi lucrativo, paso toneladas, mi ta papiando cantidad di koffie tabata wordo baha den nos waf. Tras di cada sonrisa tin un storia cu kisas nunca bo a pensa ni wak. Salud mental ta touch nos tur, nos famia, nos amigonan y nos mes. Mayoria bes nos daily struggles of nos batayanan ta keda scondi, tin ora nos ta papia y tin ora tin un silencio total. Fada su series di documentario basá riba bida real ta trece storianan cu ainda ta duna nos speransa pa mira un luz na final di e tunnel. Hende real, batayanan real, pero mas cu tur cos, fe real. Hunto nos por kibra e silencio y challenge e stigma y descubri cu tin ora, forsa nos ta haye den momentonan di mas vulnerabel. Sera conoci awe cu Verenosca Rincon, un hoben cu nunca ta falta un sonrisa y su energia ta contagioso. Rond di dje, semper bo lo sinti manera e famoso dicho, Here comes sunshine. Apesar di a batayá i ainda den e proseso, Verenuska ta skohe pa keda eduká su mes i skohe pa risibí ayudo. Abo a yega di tende di eating disorder, bo tawata sa ku e kondishon aki ta mas grave ku bo por imaginá? Verenuska su storia ta inspirá i lo eduká bo di un tópiko ku nos no ta skucha di dje tur dia. No tur sonrisa ta nifiká un persona ta 100% okey. Tin ora esaki ta e forma di mas fásil pa nos ser kerinan no nota ku tin algu pasando ku nos. Salud mental no ta un debilidat, e ta parti di ta humano. Si bo ta batayando, sa ku bo no ta bo so, i na e momento ku bo ta skohe pa buska ayudo, esaki ta un señal di fortalesa. Dor di skucha, kompartí i duna soport na otro, nos por kambia e manera ku nos komunidat ta mira salud mental. The story doesn't end here, let's keep the conversation going. Pero ora mi pareha bin bishita mi, ku mi ta drumi, anto mi ta lanta fi soño pasobra su dede ta bou mi nanishi pa wak si mi ta breathing. Mi mama ta wak mi, mi mama ta yora. Mi pareha ta wak mi, e ta e ta bira emotional. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson dje 5 di oktober, ami ta Ivo Yanes. Un felis anochi, ami ta Angie Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I den Telenoticia awe durante di apertura oficial djamars anochi di e playground i cancha di futbol na Madiki a anuncia un era nobo pa e barionan social den cual pronto lo inicia cu e trabounan di revitalisacion. Ademas na Kòrsou Minister Javier Silvania ta entregá su retiro komo Minister di Finansas i di Gezondheid, Natuur en Milieu den Gabinete Pisas dos i ta bai den Parlamento. Tambe eksplorá i komprondé e mundu digital den Setar Digital Week ku ta reuní e mente mas briante di Aruba pa kompartí konosementu i abilidat práktiko pa duna bo e konfiansa pa navegá den e era digital di awe. Ademas, e aña aki riba Dia Internashonal di Garoti, klientenan di Favi kier a pone énfasis riba e asesibilidat den e área turístiko. I den internashonal, un vehíkulo kargá ku eksplosivo a eksplotá pafó di un sentro komersial na Guayaquil, e siudat mas grandi di Ecuador. Vários persona a resultá heridá i un persona a pèrdè su bida. Y televidente, nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Y hunto cu nos den studio ta acompaña nos Shahaira Cruz, relacionista publico di Directie Natuur en Milieu, pa conta nos un tiki di iniciativa nobo di DNM hunto cu Departamento di Cultura y Gobierno di Aruba yama Ban Midi Troncon di Pal'i Matanan. Feliz nochi, Shahaira. Bon bini na Telenoticia. Nos ta contento di tin bo awe nochi. Conta nos un tiki di e idea aki. Si, e idea ta pa nos nos ta invita nos hobennan, muchanan, famia completo pa sali den naturalesa y yuda nos cu un encuesta cu nos ta haciendo pa nan drenta den naturalesa, un mondi, den bario mes y busca tronconnan di mata pa midi. Con nan tin cu haci esaki? Via e QR code. Si bosnan ta bai lans'é riba pantaya, einan nan ta haya tur e informashon kon nan mester hasi esaki ku un meetlint di un meter sinkuenta. Nan ta midi for di suela, despues nan ta brasa e tronkon di mata i tuma e datosnan ei i yena tur e datonan aki den e QR di riba e link, usando e QR code, i asina nan por bin na remarke tambe pa premio. Dus danki na Departamento di Cultura y Gobierno di Aruba nos ta haci e proyecto aki hunto pa Oktobervakantie. For di unda e idea pa e iniciativa aki? Wel, nos tawata tin e proyecto aki lansa algun aña atras, pero despues cu Covid niun hende nos no a wak e entusiasmo pa hendenan sali midi, yuda nos cu e midimento di troncon di mata. E bedoeling, e meta eigenlijk ta cu Nos ke registrá matanan asina grandi i importante ku despues nos por bisa ku nan ta di balor monumental i deklará nan matanan monumental. Kua ta e mata di mas grandi ku boso tin registrá i na unda e ta? Wèl, aktualmente nos no tine registrá, pero e ta un palisia den Rooi Lamunchi. Masha grandi mes. Serio? Nos ta us'é tambe komo e ikono, potret ku tin riba nos design flyer. I eigenlijk e tin un nòmber Indjan Kòrá. Oh, oké. Esaki, e nòmber aki el a wòrdu duná dor di señora Olinda Rasmijn ku den un kaminata ku nos el a yega na e palo aki i su grandura ta asina enorme, anto el a declama un poesia yama Indjan Kòrá na e mata aki. Bo ta kere ku lo tin un mata mas grandi ku den awor aki ku bos ta pidi Aruba pa hasi e midimento aki? Sigur. Mester por tin, toh? Sigur ku si. Mi a wak algun den kayanan banda di Dakota i nan mes tin ku ta floria masha bunita mes. Ros, e tin su temporada ku e ta floria i esei tambe Ta uno cu di un troncon masha grandi mes. Oh, Shahaira, un pregunta. Mirando cu nos hobennan of e generacion nobo cu kier participa den esaki, kisas no sa e nomber di e matanan aki. Con ta haci ora? Si. E den e encuesta mes nan ta bay yena, nan ta bay saca potret di e mata, nan ta saca potret di e blachinan, di fruta of flor y si nan sa e nomber, skibié. Pero si no, Di parti di Departamento di Naturalesa y Medio Ambiente nos mes lo identifica esaki y dor cu e tin localidad tambe nos por bay y verifica cua mata e ta. Dus Yori, kico ta e idea cu lo bo conseha nos televidentenan cu ta mira nos awor aki pa e ta den vakantie ke men muchanan cu mayornan bay cana den naturalesa anto midi e matanan, e QR code wak nan tine na man pa nan por registra? Cuanto mata por registra? Sigur, nos meta ta 10,000 mata. Oh, wow. Wow. Esei ta e meta deseabel. Nos no ta bai para cu e encuesta. E encuesta ta bai sigui, pero nos tin premionan atractivo pa esnan cu registra mas mata. Y riba e leaderboard tambe ta bai aparece si bo ta desea bo nomber y tur bo informacion, anto asina bo ta bini na remarke pa un premio. Awe Shahaira menciona premio. Ki tipo di premio asina e participantenan tin chens di gana? E ta mas gericht pa hobennan. Nos a laga esaki den man di departamento, dus gobierno di Aruba, dus e ministerio encarga cu naturalesa y cultura y asuntonan general. Dus e ta den man di nan. Dus nan ta atendiendo cu e parti di premio. Y a caba tin hende registra caba? Si, sigur. E tin un acogida. Pero nos ta meimei di vakansi i nos kier aserká un biaha mas komunidat, nos mester di mas hende pa drenta den mondi, drenta naturalesa i yuda nos aportá pa Aruba por registrá tur unda tur e matanan aki ta i. asina nos sa unda nan ta pa proteha proteha nan pa futuro. Ya, dus e ora ei importante ku lokual ku nan tin ku yena ta nòmber dje mata, na unda e ta i midi e mata. Korektamente. Brasa e mata. Brasa e mata, bira di biaha bo ta bira un tree hugger i asina ta si registrá. Bo ta haya e QR code riba e website di DNM, ariba tambe e Facebook pagina di Directie Natuur en Milieu y tambe riba esun di Departamento di Cultura. Ki tempo e proyecto aki ta culmina? Ki tempo ta caba? Dus nos a cuminsa, nos a inicia durante vakantie, djadomingo ta e ultimo dia pa registra pa bin na remarke pa premio, pero despues nos lo sigui cu esaki y nos ta desea pa pueblo henter sigui midi mata, Drenta naturalesa, konektá ku naturalesa, esei ta brinda bo asina hopi energia positivo i relahante tambe. Dus nos ta sigui enkurashá tur hende pa drenta den naturalesa, nos mondi, pa asina registrá mas mata. Na final, kiko lo hasi ku tur e datanan aki? E datanan aki lo wòrdu na Directie Natuur en Milieu, nos tin un departamento di onderzoek en monitoring i esakinan lo wòrdu Ku tabel en so nan ta bai registrá nan, wak kua ta esunnan ku tin mas registrá di dje. Dus e ora bo por haya sa kuantu palikwiji nos tin, kon bieu nan ta. Usando e informashon aki nos ta haya sa kon bieu nan ta. Nos por manda nan e datonan tambe afó, dus internashonal, pa nan por verifiká sierto datosnan. E idea ta pa nos protehá nan i nan tambe bira matanan monumental, ku nan ta asina bieu ku nan meresé tambe di haya nan seyo monumental. I kisas tin matanan ku bosnan no sa di dje tambe, ku awor aki ku esaki boso ta bai ser rekonosí ku e matanan aki. Sigur, nos tin algun mata ku nos ta pensa ku a desparsé for di den naturalesa, manera e mahawa. Dus, kontribuyendo na midi mata nos por bai bèk. Nos ta haya tur e datosnan, nos sa unda e lokalidat ta, nos por bai wak si, ey, en bèrdat nan a midi esaki, nan ta bisando ku e ta mustra ku e ta e mahawa. Dus ban verifiká si ta esei, i si ta esei, great, pasobra nos a deklar'é eigenlijk ku e no ta eksistí mas den nos naturalesa. Awe Shahaira, mirando ku nos tin e televidentenan ku ta den sintonia, Shahaira kisas por duna un Pista, un tip unda asina lo por bai pa por haya, mirando cu ya caba boso a boso a haci esaki anteriormente, pa asina nan por bai nan di biaha anto haci nan, saca nan potret y registra? Sí, nos kier, nos sa cu nos tin nos Parke Nacional, e naturalmente tur e matanan eyden ta protegi caba, pero nos ke encurasha esnan pa drenta mondinan cu nan conoce patras di cas, nan madushi cu padushi nan cas, patras den mondi of den bario mes, Ku nan sa di un pali mata ku tin un tronkon i ku nan por bai midi esei. Dus no mi no por bisa unda spesífiko, e ta keda na kada ken. Hey, mi a pasa e kaminda aki, mi a wak un pali mata super grandi, mi tambe ke aportá, mi tambe ke yuda Aruba konservá e matanan, dus laga mi bai midi. Tambe si bo kòrda e tur e pali kuihi grandinan ku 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 aña nan despues nan ta kai. Dus nos tambe kier wak Con bieunan ta esnan cu a bay caba nos por replanta. Gobierno di Aruba tin e proyecto di reforesta y planta 100.000 mata, dus nos tambe asina ta complementa e proyecto y e iniciativanan ey tambe. Fantastico, nos kier a naba e oportunidad Shaira, pa asina aki bo invita tur hende pa participa na boso encuesta. Sigur, mi ta invita pueblo henter sali pafo cu den famia, amistad, muchanan y Take advantage, probecha awor aki nan ku ta vakansi i bai midi drenta mondi i midi mata. Masha danki Shahaira. Danki. I nos ta sigui ku mas notisia. Djamars den oranan di anochi, FCCH konhuntamente ku Prome Minister Mike Eman, Minister di Deporte Gerlin Croes, Minister di Turismo Wendrick Cecilia a hasi apertura ofisial di un mini turf den e bario di Madiki. Esaki ta brinda oportunidat pa ku e hóbennan di bario partisipá den aktividatnan deportivo. Minister di Deporte Gerlin Croes konhuntamente ku Prome Minister Mike Eman ta elaborá riba e importansia di proyektonan asina. Un bario no tin bida si no tin rekreashon. Pasobra esaki ta loke ku ta trese nos hendenan hunto, esaki ta loke ku ta krea oportunidatnan pa nos muchanan i nos hóbennan por ta no solamente den un forma deportivo pero rekreashonal ta desaroyá nan mes komo personanan, komo mihó siudadanonan pa nos pais. Mi ta kere awe, hopi bunita y elocuentemente ya caba di parti FCCA a comparti e pensamento cu en berdad como gobierno nos ta carga conhunto. Paso mi ta wak Prome Minister sinta aki nan, colega Cecilia y mi mes persona nos tin lunas trahando ya caba riba preparacion di con nos ta bay inverti den nos comunidad. Nos a menciona un rato pasa cu esakinan ta inversionnan cu a tuma luga mas di 11 aña pasa, 12 aña pasa, y awe ta conoce un renovacion. Kimishi, nos lubida riba mantene locual cu ta necesario y indispensabel den e desaroyo di nos comunidad. Y esey ta locual cu ta lidera cada pensamento na e momento aki tambe y decisionnan cu nos ta tuma den gobierno pasobra Aruba ta bay conoce caranan nobo di renovacion den tur sentido, den tur bario, deportivamente, culturalmente y sigur esaki no ta algo cu un minister so por haci. Ta solamente cu un bon cooperacion, pero tambe cu otro stakeholdersnan, manera awe FCCA. Hunto nos mester uni y hunto nos mester realisa cu colectivamente nos ta carga e responsabilidad pa e desaroyo di e pais aki. Y no tin nada mas bunita ora cu nos mesun hobennan, nos mesun ciudadanonan ta forma parti di e decision aki. Ora cu nos wak hobennan awe ya caba ta duna feedback, ta pasobra den cada decision di maneho y inversion cu nos ta haci den nos comunidad no ta solamente pa awe, pero ta pa e futuro di nos pais. Y esey ta nifica tambe cu ta e pensamento di e futuro generacion mester wordo hiba den nos decisionnan como gobierno sigur. Mi ta sumamente contento y a la vez agradecido tambe pa wak tur e desaroyonan aki, pero tambe mi ta, manera ta bisa na ingles, look forward, pasobra tin hopi mas na caminda. Awe nos ta inicia cu un proyecto, pero tin hopi proyecto ya caba den preparacion y aña 2026 ta bira un aña hopi grandi pasobra netamente esaki ta loke cu Aruba kier wak. Aruba kier wak inversion bek den su pais y esaki ta locual cu nos a pone tambe como prioridad. Awe nochi, hunto cu e muchanan di Madiki, pero tambe cu muchanan di Bushiri, cu mi a compronde, djis aki lo forma parti di inauguracion oficial di e cancha deportivo Ovio Orman aki. Tabata na aña 2005 cu nos ta para akinan forma parti di un momento sumamente importante den un rancha di canchanan deportivo cu nos a pone e tempo ey di yerba tur rond di Aruba. Hopi bario a conoce e desaroyo ey di canchanan deportivo cu nos a desaroya, hopi clubnan a conoce e desaroyo ey y tabata tin un pauze chikito durante un par di aña, pero awe hunto cu FCA nos ta bek kinanan pa duna Madiki y tur e otro barionan e canchanan y e recreacion cu nan merece. Y nos ta pasa pa noticia di Corsou, 2 siman despues di varios reunion tras di porta cera, caminda partido pone basta presion riba dje, Javier Silvania a entrega su retiro awe como minister di Finansa y Gezondheid, Natuur en Milieu na gobernador. E ta sigui como parlamentario pa MFK. Nos coleganan di Telecorsou a logra haya un entrevista cu señor Silvania. Mi a entrega mi retiro como minister na gabinete di gobernador. Na e mesun momento, mi partido, MFK, lo saca un comunicado di prensa caminda ta anuncia tambe cu señor Tyrone Boekhoudt tambe a entrega su retiro como parlamentario y ami lo drenta parlamento pa forma parti di e fraccion di MFK. Mi ke gradisí e pueblo di Kòrsou pa e sosten ku nan a duna mi i mi ta referí ora e nannan na e komunikado di prensa ku partido a saka i mi no tin mas komentario. Shonan masha danki. Nos koleganan di Tele Kòrsou i demas medio di komunikashon a papia ku Prome Minister Gilmar Pisas algu promé ku 12 or di mèrdia, esta un ratu promé ku e reunion semanal di Konseho di Minister. Pisas, kende ta alabes lider di MFK, a deklará ku den seno di partido ta papiando ainda tocante e posicion di Javier Silvania. E no a duna un indicacion cu Silvania lo bay entrega su retiro 2 ora despues na gobernador. Mi ta kere no 6 oktober mi ta kere nos a saka un komunikado bisando di nos a tuma nota di e situashon anto por lo pronto nos lo no divulgá nada na prensa. Sí, no pero prome minister mi ta mesun kos mi ta kere pasobra esaki ta algu di partido anto nos ta bisa esei komo partido den kaso aki tin un direktiva anto komo direktiva na momento ku ta e mihó okashon Nos ta duna e deklarashonnan adekuá na momento ei. Ke men pa ku gobernashon, gobernashon ta siguiendo normal. Den momento aki e minister di finansa, den kaso aki minister Gemen no ta ausente. Esunnan ku ta wak nivel den kaso ami ta Gemen, anto den kaso. kaso di finansas ta señor Charles Cooper ta esun ku ta e waarnemer. Mi ta kere ku tin nada otro ku lo mi tin bisa ku nos tin duna prensa na e motibu aki, na e momento aki te na e momento ku yega e momento adekuá. Kon ta ku e situashon pa loke ta trata señor Javier Silvania ku partido MFK? Bon, nos ta hasiendo manera internamente ta un problema nos tin. Nos internamente nos tin nos tin un problema. Nos tin un sol un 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 situacion cu nos tin busca un solucion p'e. Entonces esey nos ta haciendo na e momento aki. Awor, awor, no, pa mi kimen cada cos ta tuma su tempo pa wordo soluciona, ta tur cosnan ta wordo soluciona un dos tres, manera nos ta bisa, pero mester tin e e pasenshi adecua y mester tin e sabiduria pa tuma e momentonan corecto pa loke ta trata e situacion aki. Kimen mi ta mira e mi ta mi ta mira masha hopi speculacion, masha hopi acusacion. Mi ta kere, ta p'esei mi ta prome minister, so mi ta e prome minister ku lo por wanta, wanta sla, anto mi ta kere semper ku ma ku desishonnan kai den seno di MFK, ta desishonnan ku dado momento MFK si ke existi. Ke men, tin momento bo tin dal un stap bek pa bo bini dilanti, anto tin ora, tin momentonan tambe bo ta bisa ku bo tin dal diferente otro stapnan, pasobra den e kaso aki nos komo organisashon, Nos ta trahando diligentemente riba tur lokual ku bini dilanti. Mi ta kere situashonnan ku bini dilanti hopi bia. Tin bia ta hopi pisá, tin mas pisá ku otro, pero nos ta deal ku nan manera nos ta deal ku tur situashon den nos organisashon komo MFK. Populashon manera tin manera sa indiká tin hopi. Entre otro ku a pidi señor Silvania pa entregá su retiro pa e siman aki etcetera. Kon preshon riba esaki? Bon, ya, wak, na e momento aki manera mi a bisa bo, na e momento indiká i adekuá nos ta duna tur lokual ku ta informashon ku nos ta duna na prensa. Mi ta duna nada promé ku ora, pasobra no ta ideal mi duna nada promé ku ora, so nos tin un organisashon, anto mi ta kere organisashon riba su mes, tin un direktiva, anto tin tambe nos nos miembronan, anto mi ta kere nos respetá nos miembronan i tambe nos direktiva pa loke ta trata e direkshon ku partido ta bai. Señor Pisas, bo ta kere ta honesto komo e partido mas grandi, komo prome minister, laga pueblo di Kòrsou, votadónan di MFK, pendiente niun un sa ki ta pasando, kuantu mas nan lo tin ku soportá esaki? Esaki hasi MFK fuerte. MFK ta tene su paña shushi, mi no sa mi paña shushi den kas. Mi ta kere opinionnan ke un direkshon, anto e direkshon ta bini na momento ku nos ta kla pa duna e direkshon. Mi sa nos ta kla, nos a saka nada pafó, anto mi ta kere mèrdateit tur hende a bin ta komprondé kon MFK ta manehá i dirigí su organisashon. Nos kosnan. Bon, nos a bisa den internamente no, e tardansa ei ta bastante manera ke sa algo lié, aparentemente, pero nos, nos, nos ta na su momento indiká i adekuá, nos ta duna kontesta i direkshon na pueblo di Kòrsou den e kaso aki i sigur nos votadónan ki direkshon nos ta bayendo, anto manera mi ta bisa semper, Keda rustig, tur kos ta solushoná su mes, manera mester solushoná, anto organisashon di MFK ta ei pa keda. Esei mi por bisa basa. Djabièrnè bo ta bai reunion públiko tambe. Sí. Esaki ku bo persona tambe presente, Minister Silvania i tambe señor Trona. Minister Silvania lo ta ei aki dianan? Bon, ora yega djabièrnè nos ta wak no. Mi ta kere, mi ta kere tin un reunion yamá, na momento ku parlamento yama nos, nos a hasi akto di presensia, anto na momento ku esaki nos yega nos ta wak ke ta pasa. Awor señor Trona ta bai haña dispensashon? Bon, ke men nos ta un gobierno transparente, pasobra hopi hende a tilda nos. Wada, skucha mi no. Tur hende ta duna nos e impreshon, debí ku nos ta manehando nos so di ta diktatorial, esei absolutamente no, nos ta tur transparente posibel, i si señor Trona tin ku pa haña dispensashon, toevallig esei ta un di e agendapunten ku nos tin den momento aki, si tin un dispensashon, e ta haña su dispensashon pa papia. So nos no tin nada di skonde, nos ta transparente, anto nos ta un organisashon ku ta traha na bienestar di pueblo di Kòrsou. Sí, sí, tin wan su dispensacion ta esei no problema. Seter NV ta organisando un siman informativo pa e komunidat di Aruba relashoná ku teknologia i e mundu digital ku ta keda avansá kada dia. Den un entrevista ku Josefina Ho, Senior Marketing Executive konhuntamente ku Jeroen Brito, Content Creator Seter NV ta elabora mas riba e Digital Week aki komo tambe unda abo por registrá. Otro siman Setar ta bai tin su Digital Week kuminsando di djaluna te ku djabierna di nuebe ora i mainta pa kuater ora di tardi. Nos ta bai trata di diferente topiko i seshonnan ku ta pa amplia e konosimiento di Aruba riba loke ta e mundu digital. Nos bai toka topikonan manera fake news, ChatGPT, Canva i diferente kosnan mas ku por wòrdu usa. E siman kinana nos a hasi el ta trese pa un gift bag komo pa komunidat di Aruba pasobra ku nos ta mira ku e mundu digital ta Cambiando full dia pa dia. Y nos ta mira como un isla chikito nos ta purba di keep up y asina ki semper innova hunto cu e mundo efonan y tambe pa asina ki educa nos hendenan pa wak kico tin efonan cu ta cambia. Pasobra nos a cuminsa na un app di AI anto awor kinan ta tin mas cushon cu nos no por conta mas kico ta. E siman kinan ta focus completamente riba e crecemento di conocimiento riba e conan di digital manera bo a menciona. Nos ta bai tin un siman full packed ku presentashonnan di back to back kada ora. Esaki ta kompletamente gratis, úniko kos ta kuminsá registrá pa asina ki por atendé ku e seshon. Nos no ta mara hende na dia kompleto, sobra nos seshonnan ta bai ta kada ora, nuebe or pa dies or, dies or pa diesun or, anto personanan kis ki ora nan kier atendé. Nan ta bai riba nos website na www.setar.aw por mira e schedule kompleto di djaluna pa djabièrnè i por registrá pa kada seshon ku ta interesá. Por registra pa unu, dos, tres, mas, of si no por no registra pa niun, pero por pasa e ora pa bin, pasobra nos tin eventonan ku lo pasa on the floor. Nos tin diferente vendorsnan presente, inkluyendo banko, Aruba Bank, CNB, RBC, Banco di Caribe i tambe AIB, pa asina aki nan por yuda nan kliente ku kalkier pregunta ku tin di digital banking. E por ta online transactions, kon pa traha ku e app online, of kalkier otro pregunta ku nan por tin. Nos ta bai tin Elmar i Web tambe presente ku lo por yuda ku kualkier otro tools di hasi pago online, rekarga online, kon pa charge auto via telefon. Dus tur e koe lo ta bai tei presente diferente vendorsnan pa asina aki pa pregunta. Nos ta bai tin un booth pa Setar Helpdesk tambe, asina aki ta si tin pregunta over di WhatsApp, kon pa paga online ku Setar, nos ta bai tin un booth pa esei. Nos ta bai tin Paydataway presente souiso, nos team di Paydataway tei pa yuda kon pa download app, kon pa hasi bo bida hopi mas fásil ku e app. Des pasobra ku Paydataway bo por kumpra ticketnan online, bo por kumpra rekarganan di selular, di karchi, di internet, rekargá koriente. Des hopi kos por hasi via Paydataway, asina ki no tin ku sali for e kas mas den oranan di mardugá. I tin varios tópiko, tópikonan manera digital planning, digital budgeting, digital journaling i reflection. Mi mes ta bai duna un kurso di CapCut, ta bai tin kurso tambe di mobile photography, ta bai tin asta diferente otro tópikonan tambe pa dus di cyber security komo ku ta luna di cyber security i tambe mi ke highlight ku djaweps djaweps dia 23 ta bai tin e digital bingo. Anto esaki ta bai ta presentá dor di Pay.we i tur hende ta welcome. Por registrá riba www.setar.aw/digitalweek anto òf bai riba nos retnan sosial pa wak kon e movishon ta bayendo ku Setar Digital Week. Ora nos bolbe Partido Futuro ta indiká ku petishonnan pa kuminsá drecha kia kuminsá kana su kaminda. Tambe eksperto ta elaborá riba e importansia di e konosementu di kobransa di impuesto. Nos ta bèk aki un ratu, keda ku nos. Aruba is giving you a unique opportunity, a chance to be part of our community and to work legally. Through DIMAS, you can now apply for your work permit, but only for a limited time. Do things the right way. Make your appointment and start your legal pathway today. The time is now. For more information, visit dimasaruba.aw. Pay.away. Pay.away. More than just payments. Pay.away. Recharge your phone. Pay.away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay.away. Pay your bills with Pay.away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay.away. Pay.away. Say pay, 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 Pay.away. Pay.away. Download Pay.away to experience it for yourself. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial. Aruba Bank. Den un konferensia di prensa di Partido Futuro, parlamentario Rutlin Lindor a trata dos tema importante ku ta kia i cybersecurity. Pa loke ta trata kia, e parlamentario ta ripará ku a kuminsá implementá sierto kambionan ku tabata bogando p'e pa basta aña. I riba e tema di cybersecurity, parlamentario Lindor ta indiká ku mester mas konsientisashon tokante e tema spesífiko aki, pa motibu ku ta mirando mas atakenan sibernétiko tur dia. Den ultimo simana aki nos ta wak varios cosnan den gobierno cu mi ta bisa cu di mi banda como parlamentario cu mi a critica pa hopi tempo awor nos ta wak nan ta tumando lugar. Por ehemplo por fin nos ta wak cu ta biniendo cu un electronische toezicht. Esaki ta algo cu fe 2012 mi tabata pidiendo p'e of bogando p'e mirando cu e ta brinda bo hopi posibilidad un pa alivia e peso cu bo tin den den E prizon pasobra nos tur sa ku kia mester su manteshon i eigenlijk awor aki nos mester bai na un kia nobo. Pero tambe vooral pa e hobennan e ta brinda nan pa por tòg haña un segundo chèns den komunidat, nan por òf sigui na skol, e presonan tambe ku ta kla pa sali por kuminsá integrá bèk poko poko i no ku e dia yega ku nan tin ku wòrdu release nos ta gewoon yega hisa benta nan bèk den komunidat. Dus esei ta un. Iniciativa cu mi sigur sigur mi sa cu fe 2012 nos ta trahando riba dje. Destijds tabata cu Minister di Husticia Dowers, diferente Minister di Husticia a sigui traha na e proyecto. El a tuma su tempo pero nos ta kedando cla cune. Anto esey ta algo cu di banda di Parlamento cu mi lo sigui monitorea anto mi ta aplaudi e ministersnan cu ta biniendo cu e iniciativa aki. Un di e otronan nos ta mirando cu tin un competencia di ahedrez den kia, algo cu mi mes nunca no por a pensa riba djele, pero e ta algo semper nos ta bisa cu no tin actividad den kia, no tin cosnan pa wanta e presonan activo y e ta un iniciativa cu sigur sigur nos tin cu keda aplaudi. Nos ta den luna di october cu ta luna di cyber security, mane nos sa na Aruba ultimamente nos ta hañando Hopi sota di atakenan sibernetiko. Pa basta tempo kaba ta bogando pa bin ku un nationale beleid cybersecurity. Esei ta algo ku mi ta bai tei ta monitorea masha hopi mes den parlamento. Begroting ta biyendo dus ta bai puntra e debido preguntanan hierover. Lamentablemente mi no ta wak suficiente awareness of kampañanan di konsitashon di banda di gobierno of di banda di departamentonan riba esaki. Mi ta wak si ku private sector ta tumando mas i mas inisiativa den esaki. Tambe na universidat e komende week, e simana ku ta bin awor aki tin diferente programanan di konsitashon. Pero pa nos pueblo mes mi ta haña ku nos ta laga di deseá masha hopi mes. Es ayanan mi ta bai keda riba e punto ei ku nos tin ku bin kuné. Den un konferensia di prensa, parlamentario Edward Pieters a elaborá riba e situashon di adiktonan ambulante den Kaya Betico Croes. Esaki no ta un situashon deskonosí i tin vários aña ku ta afektá nos sentro di siudat. E parlamentario ta elaborá mas riba e situashon aki i tambe pakiko partido PPA ta pidi pa minister di Asuntonan Sosial duna atenshon na e situashon aki ku urgensia. E adiktonan ambulante nos a nos a nos a tuma nota di e komersiantenan, komersiantenan ta relativamente kontento ku ban bèk kaya. Sinembargo komersiantenan tambe a deklará den medionan di prensa ku nan no ta haña esaki ta un solushon duradero. Ya. Paso banda di ku nan tin hürnan halto pa paga, banda ku nan tin problema di parkeo, dus e hendenan ku ta bin bishitá pa bin hasi kompra, nan no ta haña lugá pa parker. E desafio mas grandi ku tin den sentro di siudat i den kaya grandi ta nos adiktonan ambulante. Pakiko? Ultimo kinan na dos siman pasá den boso medio di prensa bin por a wak ku nan ta kousa daño na negoshinan, ta kibra negoshinan. Ya kaba e cost of doing business ta haltu. Awor imaginá bo un adikto ambulante kibra negoshi. Nan ta kibra outo di klientenan ku ta bin hasi kompras den den kaya grandi òf den vesindario. Òf tin biaha e e adiktonan ambulante aki ta eksigí tambe pa bo por paga nan pa nan kuida bo outo. Dus i nan ta terorisá e klientenan ku ta bai bishitá Kaya Grandi. Pa kolmo, mi por a wak tambe den un di boso medianan, medianan di prensa, ku señor Arnhem dia sinku di sèptèmber a sali papia bisa boso kiko nos a hasi limpi na un sektor den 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 sentro di siudat. Anto e ta bisa ku nan hasi limpi, pero si nos wak awe, despues di kasi mas di un luna, si bo pasa Na korte, den e parke Alameda, un desaster atrobe. I Arnhem, komisario, alto komisario Arnhem tin rason. E Hasimentu e limpi enanan ta cosmetics. E ta just pa hasi limpi un rato, pero bo no ta gara e toro na su cacho, bo no ta gara e problema na su rais. Anto e ta bisa tambe cu si no por yuda e adictonan aki ambulante voluntariamente, awel e ora nos mester, anto el a usa e palabra involuntariamente, mester yuda nan involuntariamente. Pero mi ta kere señor Arnhem tabata kemen cu nos mester duna nan e ayudo obligatorio. E situacion di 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 adictonan ambulante no ta un problema djawo, e ta un problema di basta tempo caba, pero e ta saliendo, el a sali fo'i di man caba y e ta un problema basta compleho. Dus banda di e comerciantenan, cuerpo di polis di Aruba, cu a duna e statementnan aki, cu a duna e declaracionnan aki, shownan e adictonan ambulante tin un malesa mental. Esaki no ta ami ta bisele, pero e ta un realidad, e ta un fact check. Adictonan ambulante un malesa mental. Michael Chong, fundador di Uber Trend Academy, lo ta organisando un webinar pa tur dunador di trabou na Aruba. Esaki lo ta tumando lugar den e luna di december. E webinar aki ta relaciona cu e aumento di inteligencia artificial den e ultimo tempo y kico esaki ta significa pa diferente trabounan. So I am hosting AI CEO, The Shift is Here. It's an executive briefing that will be virtual. You can access it through the Kajabi platform. It will be on December 10th, 2025, and it is aimed at executives who need to be prepared for the coming revolution. The uh, easiest way for you to sign up for the workshop is just to go to ubertrends.com uh, and look for the Academy page, and you will find all kinds of information there pricing, timing, and all of that, uh, and target audience, of course, uh, so you can sign up for the webinar. I'm looking for executives, anyone who is a head of a company, a startup, anybody in related financial fields, people who are, in other words, the decision maker at their organization who are wanting to prepare for this future because I think they have to. So, what we're going to start off with is what I call the trend radar segment. And that segment basically talks about all of these trends that I am tracking, which are very, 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 very uh, disruptive forces in the marketplace today. And that includes AI explosion, which is the number one trend in AI. The uh, you know every, everyone is growing, 800 million users of ChatGPT, etc. AI use, what are people using it for? Uh, and then, of course, the rise of the machine workforce, which is the other trend that, of course, is going to disrupt everybody's jobs. E Mansekerato Fundashon Plan di Bida Aruba hunto ku Miss Universe Aruba a siña muchanan e prinsipio básiko enkuanto finansas. Tambe un proyecto nobo na Santa Rosa tin algun agricultornan preocupa. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, Mi ta kla. Nan a tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Si bo man tin kayo, si bo ta hòmber ku man kayo, bo tin bo señora, bo tin yunan, bo ta wòrdu konsiderá pasobra bo por traha. Nos bin conclui cu ta e wielnan di e trakinchi, famoso trakinchi, e traction engine. Dus e parti di nan, bisa nan legado mi ta yam'ele, ta sumamente importante tanto den e parti material. edifisio. Tabata un negoshi negoshi hopi lucrativo paso toneladas, mi ta papiando cantidad di koffie tabata wordo baha den nos cua. Dia diesinco di october ta Dia Internacional di Garoti. Paco esaki Favi a organisa diferente evento pa su clientenan y recientemente a bishita e area turistico na unda Favi su clientenan por a experiencia e area aki y tambe concientisa e comunidad ariba garoti blanco strepi cora. Nos a combersa cu Sari Wernet Kelly, terapista di revalidacion na Favi, Na unda ta elaborá riba kiko tur e klientenan a eksperensiá den e zona turístiko? E ta uno asesibel? Esaki ta nos siman di konsientisashon di Dia Internashonal di e Garoti Blanko Sterpikora. Dus Favi ta aktivo riba kaminda. Nos a kuminsá eigenlik di luna pasá un poko ku diferente aktividatnan, pero moveshon i kruse a kuminsá dia dies di òktober, dus djabernan último, i siman aki por mira nos un poko riba kaya. Garoti ta un Desde aña 2016 e garoti blanco strepi cora a haya su reconocimento internacional. Esey ke men cu e garoti unda cu e bo mira un persona cu ta cana cune e tin preferencia na y tambe derecho na accesibilidad sea ta den airport of tur caminda den banco. Dus si bo mira nos den trafico of si bo mira nos den bo tienda tene na cuenta cu un persona cu tin e garoti aki no ta mira bo mucho bon of mester asistencia visual pa e por mira òf por manehá su bida mas mihó. Nos transporte públiko, nos a tambe bai trip ku algun kliente den nos bùsnan i nos ta wak e fasilidat di kore den bùs pa área hotèl ta bunita hasí, pero pa por ehèmpel binnen e ta difísil. Dus un kliente no por sali for su kas anto subi yega fásil na un standplaats di Arubus sin ku el a topa yen opstákulo. Ke men nos infrastruktura en general no ta agradabel òf aksesibel sufisiente pa personanan ku un limitashon. I mi no ke papia solamente di e persona ku ta usa e garoti, pero pensa tambe di un persona ku ta usa un ròlstul. Dus e si pa esun ku ta kana mes peaton e ta difísil, imaginá bo un persona ku tin mas diskapasidat. Dus eigenlik nos di FAVI ta nos ta spera i nos ta hoop ku den futuro por ta por krea por pensa riba parti infrastruktura pa e peaton y haci Aruba un tiki mas friendly, no? Dus e siman ki nos scoge pa bay den area turistico, pasobra den nos observacion ya caba nos a mira cu berdad Aruba ta hopi bunita, nos tin tur e, nos tin e gastvriendelijkheid, nos tin e bunitesa, pero nos no ta accesibel suficiente. Imagina bo riba e turista cu ta bin den rolstoel of esunnan cu tin limitacion di bista. Nos ta accesibel pa nan den area turistico, dus esey ta puntonan chikito cu ya, nos ta spera cu e personanan encarga por scucha y por wak y observa y traha riba planesnan. Nos ta cu ta tin traha un plan pa nos por yega eynan. Como FAVI nos ta creciendo den grandi di usuarionan di garoti, bo ta mira cu toch e concientisacion no ta solamente yega na e comunidad, pero tambe di clientenan mes, manera di un boca ta bisa otro, como ta e clientenan cu ta newcomers, manera bisa cu ta cuminsa awor aki, ta hopi biaha ya caba cla pa tuma e garoti blanco strepi cora. Dus nos ta contento cu esey, pasobra mas usuario esey ta duna tambe e haci e garoti duna su lugar den comunidad, esey ta locual cu nos ta boga be, menos no solamente pa FAVI, pero mas tanto pa usuario mes, pa asina nos ta eyfo, no? Dus esey ta importante pa nos. Nos di FAVI, nos berdad, nos meta ta pa yega na tur hende cu tin un problema di bista, cu kisas ainda no a yega cerca nos ainda, pa bo ser acerca, pero esey no kemen cu nos ke mas cliente, mas persona bay promove pa nan bista bay atras y pa nos por haya mas cliente. Ke ben pan tur hunto cuida. Dus tene cuenta cu nos, si bo ta mira e trafico slow down, duna nos chance, duna nos pasenshi, e confiansa, e seguridad pa por cruza, y si bo mira nos den comunidad, acerca nos, por ta nos mester un poco ayuda, puntra, y nos lo por contesta si berdad nos mester un ayuda e momento ey si of no. Durante entrevista cu agricultor Kinsasha van der Blik a comenta cu recientemente nan a wordo informa tocante un proyecto nobo na Santa Rosa y esaki tin su parti positivo y negativo. Ademas el a comparti su preocupacionnan pa cu esaki. Recientemente nos a wordo informa of ya algun luna atras nos a wordo informa cu lo introduci un Agri Innovation Park riba tereno di Santa Rosa. Ora nos a tuma nota di e raport nos a tuma nota cu nan ta cuminsa cu 36,000 meter cuadra y e fase final lo termina cu 100,000 meter cuadra ariba terenonan cu Santa Rosa a haci disponibel, cual pa nos ta preocupante. Uno riba su mes e Agri Innovation Park nos ta aprecia inversion den agricultura y e atencion cu agricultura ta hañando, pero con ta implementando e proyecto aki ta un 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 menasa eigenlijk pa locual cu nos kier yega, locual ta soberania alimenticio, cu nos como pais nos por alimenta nos mes y provee pa nos mes riba nos mesanan. E Agri Innovation Park berdad e ta wordo propaganda, mercadea como algo tremendo cu cu Nan ta usa e terminologia di food security, pero nos tin ku promé focus ariba soberania di alimento. Ku e Agri Innovation Park nos ta remplasando un importashon, des importashon di alimento, pa importashon di nutrientenan ku ta bai den sistema, importashon di e teknologia, importashon tambe di e ekspertonan ku ta konosé kon pa traha den e tipo di greenhousesnan aki i kon pa traha ku e tipo di teknologia aki. Ke men pa nos, nos ta mir'el ku esaki no ta e manera pa fortalesé agrikultura komo promé stap. E promé stap ta ku bo tin ku invertí den bo hendenan ku sa kon pa traha ku e tera. Pasobra si nos ta bai keda dependé ariba faktornan eksterno, ariba impòrt por ehèmpel, nos ta bai keda vulnerabel. Nos ta bai keda ku ta yega un momentu ku ora ku kosnan bira difísil atrobe, meskos ku nos a wak na 2020, ku e ta bai bira moeilijk pa importá sierto kosnan, kon e ora ei nos ta bai zòrg pa nos alimento i zòrg pa tur kas tin pa pone riba mesa. Ke men pa nos esei ta e preokupashon di mas grandi. Pioneronan den agrikultura tin dékadas ta purba haña atenshon pa importansia pa pa hinka invertí. No no un tiki subsidio so, pero inverti intensivamente den crea un fundeshi fuerte den agricultura. Y esaki ta e preocupacion cu e bosnan ta birando mas babu. E pioneronan tin decadas ta papia. Ultimo 17 di juni, si mi no ta hera, ta ota tin reunion den AMFA di Santa Cruz. Atrobe nan no ta haña oido. Esnan cu tin hopi conocimiento, berdad mi ta den e sector di agricultura awo, pero ami ta hopi yong. Ami mes ta siña for di ekspertonan ku tin dékadas ta planta den tera. Ta for di nan mi ta siña pa mi sa kon pa kultivá ku e tera. Si nos ker papia di seguridat, si nos ker papia di dependensia riba nos mes i riba ningun otro faktor eksterno, nos tin ku siña kultivá ku e tera. Nos no por dependé ariba import mas. Nos no por remplasá un import ku un otro import anto bisa ku esei ta bai krea un un seguridad y cu esey ta crea soberania, e no ta, e no ta haciele. E pioneronan den agricultura, si nos a duna nan atencion, nos por a tuma nota cu nan tin añas y añas y añas ta papia te cu cierto momento nan a cansa y despues nan a bolbe dicidi di cuminsa papia atrobe. Ke men tin un asociacion di United Farmers Aruba cu ta hibando e conversacionnan aki, ta purbando di haña e atencion necesario pa e preocupacionnan aki. Y tin un asociacion nobo di Aruba Cunukeronan Uní cu tambe ta papiando fuertemente ariba di esaki, treciendo atencion cu esaki no ta e manera pa procede cu agricultura. Y nos no ta compronde con e minister ta insisti pa sigui cu e proyecto sin cu e tin e sosten di e sector cu eigenlijk e ta suppose di tin sosten di dje pa haci un tipo di inversion asina aki. E tin cu duna oido y compronde kico ta kico e E ekspertonan ta bisando, e ekspertonan ta eksistí akinan. E ta un duele ku esnan ku tin añas i dékadas ta kultivá ku nos tera, ku ta konosé nos klima, ku sa kon e kosnan ta bai, ta wòrdu poní un banda pa awor bo importá ekspertonan for di Hulanda spesifikamente pa bin pone ariba di bo kunukero lokal pa manehá un tipo di proyekto asina. Durante siman di vakantie, Fundacion Plan di Bida Aruba hunto cu Miss Universe Aruba, señorita Hannah Arends, a organisa un workshop pa muchanan di 9 pa 12 aña di edad yama Cash Explorers. Paloma Tromp di Fundacion Plan di Bida Aruba a comenta cu e tema di e workshop e aña aki ta budgeting y asina e muchanan entre otro principio basico en cuanto finanzas. Sí, awe nos a bin ku e gran idea pa hasi un workshop durante di e vakansia akinan di òktober, spesífikamente pa muchanan entre nuebe ku diesdos aña di edat. Anto e tema tabata budgeting. Dus di manera nos sa komo fundashon nos ta focus hopi riba lokual ku ta edukashon finansiero. Anto mi ta kere ku mas lihé nos tin el, mas lihé nos ta prepará pa bida. Dus e workshop ki nan yama Cash Explorers, e ta spesífikamente pa papia di lokual ku ta e prinsipionan básiko finansiero Pa asina nos tin un base stabil. Pa Miss Universe nos mester a hasi un proyekto ku ta yama Beyond the Crown i Fundashon Plan di Bida ta hasiendo un proyekto super great kaba ku adultonan unda nos ta siña nan kon pa hasi nan budgetering. E ta algu hopi importante pasobra mi ta kere hopi nos adulto mes no ta maneha nos plaka sufisiente bon, ta algu ku nos no ta siña na skol. Anto e ruman aserká Paloma, mi di, Paloma, bo sa, e ta algu ku ami ta kere ta hopi importante pa nos por siña muchanan di chikito, pasobra mi ta kere jong geleerd is oud gedaan. I e ruman bisa, what about nos siña e muchanan tokante budgeting? Anto asina e idea a nase di Cash Explorers. Nos tin cuarenta mucha presencial awe mainta, dus nos ta full house, pero nos ta enjoying esaki y nos ta wak cu tin hopi interes y hopi entusiasmo pa e tema tambe. Greta, Nos ta bai tin mas seshonnan si tambe ora mi bin bek fei Thailand. Nos ta planeando algun seshonnan mas pasobra e petishon pa e kurso aki ta super grandi. Salud mental ta importante y ta tempo pa concientisa y educa pueblo di Aruba riba e tema aki. Salud mental ta inclui nos parti emocional, psicologico y bienestar social. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez a splica nos mas tocante salud mental y con e ta afecta nos manera di sinti, pensa y actua. Salud mental ta importante y p'esey ta importante pa tur hende sa algun punto tocante salud mental. Some of the most important innovations that we've had in the history of humans have been developed by people who also have mental health conditions. Awendia tin mas kuido riba salud mental kompará ku ántes. Personanan ku ta batayando ku salud mental ta risibí un tratamentu di kalidat haltu i personalisá. Some of that can be embedded within their workplace and the supports that they have in their workplace or in their school. Some of that can be embedded within their relationships. Mester tin un kambio riba kon nos ta pensa tokante salud mental. Enfoká riba awe i mañan i no den pasado. I si bo ta pasando di un dia malu, siña di dje i prepará pa un mihó mañan. Buying people time to really sort of reconsider what's happening in the moment and not getting lost in the crisis of the moment or a mistake of the moment. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. I aki rato tayer di COA lo prepara grupo di federashonnan miembronan pa un plan strategico a largo plazo. I den internashonal e shutdown di gobièrnu merikano ku tin diesinku dia andando ta afektuando vários aeropuerto na Merka pa motibu di un eskases di personal. Tur esakinan i mas na kaminda keda ku nos. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Den nomber di Seita y e team di mercadeo nos kier a desea e team completo di Magia di Pasco masha pabien cu nan binti aña di aniversario. Nos ta spera di sigui por wak boso tur anochi durante temporada di Pasco na nos canal favorito Telearuba. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y den deporte, recientemente dos grupo di federacionnan miembro a ricibi e tayer di planificacion strategico deportivo caminda directora tecnico di Comite Olimpico Arubano Monica Fajardo a duna diferente herment pa asina por analisa y prepara un plan strategico. Cu esaki por logra e metanan deportivo cu cada federacion miembro tin a base di un plan bon structura a plazo largo. Nos ta haciendo e tayer di plan estrategico deportivo, locual ta siguiendo e estructura di Capacity Building number dos pa tur federacion, locual nos kier pa e final di luna di december cada federacion por entrega pa COA su plan strategico general deportivo pasobra pa nos ta importante e proyecto y e caminda cu cada federacion mester duna pa e su organisacion. Esaki ta un documento que pa nos ta hopi importante pasobra ta duna nos vision, nos mision, nos balornan. Kico e federacion ta bay haci pa logra su metanan, su obhetivonan den proceso tecnico deportivo, di maneho, di recurso financiero, di governance. Anto esey ta hopi importante pa nos como Comite Olimpico y en efecto pa tur federacion di Aruba. Y den nos segmento internacional un explosion grandi a sacudi parti nort di Guayaquil, Ecuador. Segun autoridadnan, e hecho ta un acto terorista cu a laga varios herido y un morto. Y e shutdown di gobierno Mericano ta causando cu tin escasez di personal na trabou den varios aeropuerto y esaki ta impacta e bida di e trahador y biaheronan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La explosión dejó desconcertadas a miles de personas en un sector de alta circulación en la avenida Joaquín Orrantia, en el norte de Guayaquil, una zona de grandes edificios llenos de oficinas, dos hoteles y del otro lado de la calle un gran centro comercial. Y luego siguió el pánico. Primera vez que vivo una experiencia así fue muy fuerte. Una camioneta envuelta en llamas se detonó a las 6:30 de la tarde de este martes y fue tal la magnitud que el fuego llegó hasta los pisos más altos de una de las edificaciones. La onda expansiva llevó los restos del vehículo, vidrios y vegetación hasta el sentido contrario de la avenida y también cobró víctimas. 26 heridos leves, 2 heridos que fueron transportados al hospital y un fallecido. El primer fallecido en confirmarse fue el taxista, que en uno de los videos grababa el auto en llamas segundos antes de la explosión. El operativo se activó. Llegaron decenas de policías, bomberos, militares, miembros del GIRI, con vehículos, ambulancias y estaban armados. Acordonaron la zona ya que consideraban que el riesgo seguía latente. Entre sirenas activas y miles de vidrios en el piso, inspeccionaron con cuidado los vehículos de la zona, buscando explosivos. El gobernador del Guayas, sin atribuir a un responsable directo, calificó el hecho como un acto terrorista. Esto es terrorismo puro y duro, con la añadidura de asesinato. Los vamos a perseguir debajo de las piedras. Les vamos a dar cacería. Encontraremos la madriguera donde se encuentran, los capturaremos y les caerá todo el peso de la ley. Luego de la inspección por parte de la policía se confirmó una segunda amenaza en este punto y cerca de las 9 de la noche se realizó una detonación controlada. Y que no descansaremos hasta descubrir quiénes son efectivamente los responsables. Hasta el cierre de este informe seguían las inspecciones, el cordón policial y militar y se evacuó a las personas del sitio. La fiscalía abrió una investigación de oficio. Los familiares del taxista fallecido llegaron desconsolados al sector. Ongoing government shutdown is causing staffing shortages at some airports across the country, and it's impacting travelers. Air traffic controllers and TSA agents are considered essential employees and are required to show up for work. But right now, they're not getting paid. Missed 2 pay cycles, and that was traumatic. Johnny Jones with the American Federation of Government Employees says workers are having to call out sick because they simply can't afford to come to work. That's not what the gas station is going to take. That's not what the child care is going to take. And that's not what your mortgage company is going to take. Under a current law, workers who are not getting paid will receive back pay. But President Donald Trump has said that may change. FAA said at least 12 facilities didn't have enough air traffic controllers last Friday. Some of those impacted were in major metro areas like New York and Chicago. Even if there's not an issue at your airport, if there is a flight coming into your airport or you have to wait for a flight, there could be a domino effect. Expedia travel expert Melanie Fish says during the shutdown, passengers should try and book the earliest and direct flight to avoid delays. And it's important to know your rights as a passenger. You have to be offered accommodations in certain cases. You have to be offered the option to get a refund in certain cases. You have to be offered options on another airline in certain cases. If you do have to rebook your flight because of a delay or cancellation, Fish says it may be faster to do it online rather than stand in line to see an agent in person. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi y sigui den sintonia di Telearuba y tambe nos kier a recorda bo pa bo bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram pa e programanan actual y mira Telenoticia y of cualkier nos programanan un bes mas riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz anochi, te mañan cu Dios ke. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento.